nande maite na boko runga abantu banya kontiringire nyomba abantu bakontiringire nyomba maite asama chakuru nande teni okuchikuikie babu ogunzi oyo kuwaga seri ne rota itakora ngaki now utakokwa now kuruane geita gerito ikomanye gekoba omuntu nara okunya kuburugie ichaye okuburugie ichaye nande teni bambie boko kyonyoro baire e chief konyana ero kuburugie ichaye kwa motebi ngatora nande kurumera nande teni turuchina papa no bwate nao obwate bakenyomba estime kumulika bakebiro bukukuigwa abantu bagosibijanga bukujimoino kwali mi nande 10 ngokibuli muina onyora kwali tayire maite ngora atebinda abantu nga omaite ngwakalire chibeso kogende bakenyasi cheiteka kuruo kwabe komuguko nande 10 bono lero tuchibwate obwate tingo kanyete abantu bachi bekopole bwe umuntu natengo maite ntu agatware chigari chiagakone para chiakarikiro uwezo basi lero kuchiu nande moya nande maite karaigwa nyasao yo menyete iguru nyasao yo gachite binta asesito ndirakora kuligirira ngaki ndakoeke no konye no nyare ngakiurabe omaite na sabiri nyasaye sana kuligiriti onye koro mumwenu ase paint ya mabere yemo onyo eyeme gusinyite eyemo onye nyasaye koete just akobolinga if God gave you yesterday and you misused yesterday, why again do you want today? Onye igororia gusinyite bona arakwa inkiora kore abantu banyasaye before you die tekunya kwerora ayancha nyasaye akogendi buya asiritera Yesu. Get the point. Take a step forward.